Hello, changsasa rimchaksoa sakanti sakprakon ia gitalgipa video-ni bakna. Nagemna da·alba na·simangna anga ia PM Kisan-ni gimin anga ra·baenga, na·simang thumbnail-ko nike na·simang ma·sigenok. Mai tokgipa topic-ni gimin anga ia PM Kisan ong·genchim ong·oba, farmer ong·genchim ong·oba ra·baengachim na·simang ma·sigenmo. Uni gimin na·simang jerangan ia video-ko niengachim na·simang video bakronaba donga, indiba chakchike niangpachina sakantikon skanggipa mol·molna gita kusi ong·bea. Nagemna na·simang jerangan gital mande ong·achim, uarangde subscribe ka·e na·simang bell icon-ko dakchakna step-e gualpanabe. Sakantikon mol·molna gita kusi ong·bea. Nagemna all select ka·e donangbo, jerakode gital updates-rangko anga on·atengon, na·simang altuae notification-rangko man·sona gita man·gen, aro skie ra·na gita man·gen, ba nisona gita man·gen. Sakantikon skanggipa mol·molna gita kusi ong·bea mo. Nagemna ia PM Kisan-ni tangkakora an·ching basako man·gen, aro basako release ka·enga, basako expect ka·enga, ia gimikkon an·ching tarie ra·anggen ia video mo. Nagemna batanggimin somoio na·song 22, 21 installment-rangko na·simang man·aha mo. Da·ode an·ching ia gittamgipa installment-ko ba third mo, 23, third ia installment-ko mo, 23 installment-ko an·ching basako man·genchim, basako watna gita am·engachim an·ching nie ra·anggen. Ia bilsi, 2026 bilsini 23 third installment-kosa aganengane. Nagemna an·ching iano bisongni expect ka·ako nikenga. Nagemna an·ching ia February jaon ong·gen. Ia February jaona an·chingna watgenok. Nagemna na·simang chanchinaba donga. Ia February jaode ia baringgipa tangkako mo, an·chingna baringgipa tangkako haida watnaba donga ine chanchinaba donga ne. Indiba na·simangna uan aganatenga. Nagemna ia barigipa tangkakode ia jaode ia 23 installment-de watjawane bisongne. Nagemna haida re·baenggipa installment-o haida watnaba dongakon bisong mo, bisongni aganani gitade, expect ka·ani gitade. Indiba da·ode ia na·songna 2000-gipa prak mo, 2000 prakgipakon on·aigene. Gipinko on·jawa, nagemna gipin dake on·jawa aro gipin dakemna na·simangna amount-rangko bariatjawa mo. Ian 23 installment-ode na·simang ian apsan amount-kon, 2000 amount-kon man·aigen. Mainanoba bisong ia 2026 bilsinasa bisong expect ka·e dokona mo. Daka jao on·gen, daka tariko on·gen, ide bisong ia barigipakode bisong agana gita man·ja aro aganaba dongja mo. Uni gimin ia 2023 bilsio, o 2026, sorry mo, 2026 bilsio on·gen inesa bisong aganaia mo. Uni gimin mai jao on·gen, mai tariko on·gen, ukode an·chingde agana gita man·ja, indiba ia February jani baita tarikona, February jani 28 tariko na·simangna ia 23-gipa installment-de 2000 ka·e napegnok mo. Nagemna bisong ian information-ko on·atjok ba bisong parakatjok mo. Nagemna February-ni 23 tariko na·songna ia tangkarang napegnok. Nagemna jerangan na·simang KYC ka·kujachim, KYC ka·bo, KYC ka·jaode na·simang man·jawa da·oba mo. Indiba na·simang KYC ka·engon already ong·a ong·ode, already mesok ong·ode KYC ka·na gita nangjawa. Mainanoba na·simang iano check ka·e nina gita nanggen, KYC ka·jokma, ka·kujama, ba ka·na nanggenma, nangjawama, iako check ka·e nibo. Uko check ka·e niani ja·mansa na·simang nangode nanga, nangjaode nangja, na·simang donaibo mo. Nagemna phone tangtangon KYC ka·na gita man·a, gitcham video angni skigimin donga, na·simang re·angemna ua video-ko nipabo mo, sakantikon mol·molna gita kusi ong·bea. Mainanoba na·simang an·tangtang KYC ka·na gita man·jawa, ia video-ko nijagenchim ong·ode. Uni gimin video-ko nibo, video-ko niosa, na·simang bon·e niosa ma·sigen, maidake KYC ka·na gita nanga. Mitamde ia video-on, ia maidake KYC ka·na gita nanga ingipa video-on aro indake sing·atkuenga, maidake ia PM Kisan-ko KYC ka·na gita nanga ine sing·atkuenga mo. Mainanoba uarangde video-ko bon·e nija mo. Video-ko bon·e nija, mitamara bel·bel damana mai dakana indake agana. Maina bel·bel damja ong·ode kakketko agangenchimode ma·sijawa mo. Mainanoba dingtang dingtang topic-rang donga, dingtang dingtang chem chem agananirang donga ia topic-ni krisa mo. Uni gimin chem chem aganjagenchim ong·ode ma·sijawa mo. Uni gimin na·asa ma·sinaba donga, angasa ma·sinaba donga, indiba saobarangde ma·sijawa mo. Uni gimin ma·sigipa aro ma·sigijagipa dolgninan apsan dakemna skina gita nangaia mo. Uni gimin ka·sinsin skina nanga aro bel·bele skina gita nangaia aro chem chem skina gita nangaia mo. Indake skijagenchim ong·ode ma·sija mo. Uni gimin mingsa process-kon sudik dakemna mesoke skiosa namabata mo. Uni giminsa ka·sinsin skienga aro video-rangba bakrona gita nangaenga mo. Short short dake tarina gita man·jaenga. Uni gimin na·simang jerangan KYC ka·ja, KYC ka·na gita nangengachim re·angbo, video-ko visit ka·enbana, na·simang KYC ka·na gita ia video-ko check ka·eming, na·song ka·bone. Nagemna ong·jaode da·o na·song KYC ka·suja ong·ode ia February-on da·al baita tarik ong·achim, 22 ong·aha mo. 22 ong·aha, nagemna 28-ode na·simang credit ong·aignok ne, account-ona credit ong·aignok, uni gimin 28 tarikode credit ong·gnok, wal 12 bajin haida ong·naba donga credit. Nagemna Da·o advance na·simang ka·subojok. Da·o knalrangba ka·na man·gen mo, knal sombaljokona, knal ka·na gita man·gen. Na·song KYC ka·na man·gen aro da·alba man·aigen na·song KYC ka·na gita, na·song video-ko check ka·genchim ong·ode, video-ko check ka·e nimina na·song tariaibo, KYC ka·aibo an·tang. Maina indinari bajalchi na·song re·ange una ka·aina mo, an·tangni phone-tangon ka·na gita man·aia, na·song smartphone donggenchim ong·ode. Uni gimin, neng·nikgija na·sima an·tang ka·emingna donsobojok. Maina da·oni ready ong·jagenchim ong·ode, na·songde gitik gitak da·oba ia 28 tarikna skang skang dake ka·genchim ong·ode, haida na·songko verify ka·janaba donga aro accept ka·janaba donga mo. Uni gimin, na·song advance-in ka·na gita nanggen aro bisongba advance-in ka·kan, bisongba baitaba chang agana mo. Advance-in ka·kan, advance-in jekoba submit ka·emingna, verify ka·emingna, KYC ka·emingna donkan agana mo. Uni gimin somai sokna sepangjokanode, mamung salba bisong accept ka·jawajok ba verify ong·jawajok mo. Uni gimin, seng·gnangan na·song simsaksobojok, maina da·o na·song ka·sujok ong·ode, na·songde ia 26, 27 dakarangode, 25 dakarangonin, haida na·songde accept ka·jawajok ne, accept ka·jawajok. Mainanoba isong issue ka·gnok unode. Issue ka·gnok, watatgnok mo, tangkarangko center-oniko watatgnok uno mitingde, na·songni KYC ka·akode bisongde nina somai dongjawajok aro na·song saksasan ong·ja, sakgnisan ong·ja, mandita hajar lak mandena bisongara issue ka·atenga. Uni gimin advance ka·na gita nanggen, advance ka·jaode na·songni KYC-ko verify ka·jawane, ripengrang ne. Tari ma·signokba mo basako man·enga aro basako tangka re·baenga, basako credit ong·gen, ia gimikko na·simang ma·sienjok. Sakantikon mitela na·simangni sakchike video-ko nisoanina.